2010 wystąpiła na festiwalu muzycznym w Warszawie, co miało być zapowiedzią jej powrotu na estradę. W maju 2011 ukazał się singiel z pierwszą nową od kilku lat piosenką Witaj w moim świecie. W dorobku Edyta ma wiele nagród i tytułów, w tym Stara kilka Fryderyka. W 1994 roku w kategorii album i wokalistka roku, w 1995 album, w 1997 album rockowy i w 2004 za piosenkę roku Trudno tak zaśpiewaną w duecie z Krzysztofem Krawczykiem. W 2013 po 14 latach od poprzedniej wydała kolejną płytę, a rok później ukazał się wydany przez Polskie Radio dwupłytowy album Love.